Ekinigginigi okitoolaga eky'okuyingira ebyobufuzi olwo onyo obwadisi kansala onyo chairman mbegano ekinigginigi kyanva one nali ni love n'omugenzi bageyo so in love n'omu ku bantu benadima yalinganga ino mu politics engeri gye yali ng'amuzaanamu n'okuboneka nti nga beta chairman mbona nga kitiibwa kyamaani ino nga yasooka kuba kansala aye ng'eramba ntaito gyalinayo naddala n'okulwanirira abantu eddembe lyaibwe nga gakage oyagaanaga amaadi wayagaanaga abantu nga bakungaine abajja amaadi era nga bagafuna bwereere yalongoosa amagira yasobola okukola ku bintu okuyamba abantu nga piikapu eyo ng'abaga kujja kuleta mirambo okutwala balwaire ng'ayamba ku bugole n'ebintu ebindi so zena kunabayinga leaf era nikwentambulire ndakuwa ekyokupunda ndikolinga kakagano waliwo naikonta ibiri waliwo enaikonta ibiri disavinga population ey'abantu 10 aye free niga ebefiire njikanika free abantu bakozesa amaadi oje nambale yona nataawo naikonto either wenama kabiri kuntuma ni kuntuma ngoje kaliro ku right kuli ku naikonto inuma woja ku left kwaba naikonto ku side ey'amaka gandi ku gudo lw'ebusembatya kale ni mukyalo yaba so nga negomba okolera ku bantu ebintu ng'ebyo bibakozesa negomba nga ino okwenda abaana okubasomesaako okuba basalizi nakinaki nenda kukuba nti eidusa mbituuseeku because gembere mubukulembeze buno bwa district chairperson nga byeku basalizi nditoolaga nkoze emikwano n'amasomero nga KIU Victoria Apex nakola omukwano ni team university then nakola omukwano n'ekitongole bakyeta Bidco company yampa basale 40 eda primary 20 eda secondary 20 so daboneka nti tuliweera abaana era Bidco je yasasula yena sente ku masomero eri abaana abo abaali selected nenda kwebaza government nti yatuweere quota system wembanga bampereiza abaana nti 8 to second owaza hesitation owaza kukuminkiriza ngezaako ino okuboneka nti mbafuna baluwa daimi nga bokaali kutya eri basanika ku universities tusoboire okola budget ekyo nakyegomba nga ino nga bakati bageyajja kuleyinga budget so mbegandi nze aleyinga budget eno budget ginaleyinga ney'omwaka ogusembayo omwaka oguli mu kisanda kyange ekisembayo ni 5-year development plan ebintu ebyo nabyegombanga nti singa mba ninze aye ekirungi mbikose eriyo speeches chairman dakola mu kanso nga bakoya ti kanso eriyo omugenzi ajja briefcase ng'erimu ebigandiiko yabicwanga ba councillors kutandikira ku speaker n'ab'ebitongole meya atandika okujja page by page bintu ebyo nabigombanga ino okubikola kyova obona nti byanwanisa ino okuboneka nti nebaza katonda n'okolera ni katonda okubona nti mbifuna kyova obona nti nga baiteko saga eyo abantu kulima omutyere tibalima aye nga nsaga eyo nkoba nti abantu balima ki omutyere because president mwene akoba ati time nature and honey seat into living